Rimchaksoa sakantikon iani dal·gipa video-ona. Da·alde anga motolniko pakora tarina sia. Anga maidake taria. Hai, an·ching joljol niangskana angni tariako. Ia motol angni dim·e ra·gimin, indakemin da·ode anga iako ia su·srange donaha, indakemin iako anga da·o ino jete donenga. Iano anga jete ra·atgen, bnegachenggen, indakesa pakorakode anga tarigen. Aro ia jal·ikkode ronggni jakkalaigen. Ia jal·ik ronggni mangmang jakkalaigen. Jal·ik cha·na man·ja, sa·dikako, indakenoba ronggni jakkalaigen sade. Da·ode ia bnegat man·aha. Indakemin da·ode anga iano pake ra·angskanaino. Bang·aihamo ia bang·gijaniin. Ibo ia bang·aiha. Ia bang·aiha. Ia bang·gijaniin mo. Da·ode anga ino kari on·e anga iako jo·e ra·anggen. Da·ode anga ino ia kari puatgenok. Nangna gita anga pugen. Cha·tona gita kariko puatgen mo. Anga ino kari. Indakeming ino anga moidako on·tisa on·gen. Sitapatna gita. Ino cup tongsa ra·a. Indakemingba ia chili powder. Chili powder-koba gitchakna gita on·angen. Holdikoba jakkalanggen. Sita, rimitdatna nanggen mo. Indakemingba anga da·ode iarangko ronge ra·anggenok. Indake nonge ra·angen, chamoschi nonge ra·gen, jakchi nonge ra·joa. Indake chamoschi nongataigen. Da·ode nongataha. Indake nongangen, name mix ka·nanggen. Ino on·tisa chi ruatgen, alamala. Iano babu cha·na skengahana, uni ma da·o ta·rake jo·aigenok. Da·ode ong·aigenok ian. Iano ong·ainok mo. Da·ode anga iako jo·na skang anga dawako ding·ate ra·chenggen. Da·ode anga iano to ruatgenok. Ia dawaosa jo·aigen. To bang·e on·e jo·joa. Jo·atenga, indake jo·aigen. Indake. Jakchide jal·ik sa·dikna kenengaba jakchide jo·atenga. Indake jo·ataigen chamoschi. Jo·manjok ripengrang, ia motolniko pakora taria, ian. Jo·manjok, da·ode cha·genok. Doa, da·si anga cha·enjokmo. Da·ode cha·genok, babude cha·na skengahana uandake dongtima dakni bide. Ha, cha·bo. Aro nonge cha·aniko tariode, bate tobatgenokchim. Mama? Uba ripengrang? Jal·ik sa·dikja? Jal·ik sa·dikja na? Toa ripengrang, na·simangba noktangtangoniko tarie cha·chimbo. Namnika. Oke, cha·na. Haba, haba. Ani babuba namnikana indake da·ora. Ikoba cha·gen baba, ikoba. Ha, iko cha·chimba. Iko cha·chimba. Aro asin cha·bo ha, anggita. Toa. Toaning bija kutokngena. Toa. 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 Toa ripengrang. Motolkoba nike cha·na man·a. Ya. Oi, keminiba. Ya. An·tangna on·engjana, ka·na nangengana. Angni babu. Indakgipa da·alni video-de san ripengrang. Nisoenggipa sakantikon mitela, na·simangba an·tangtang dake noktangtango tarichakbo namnikgenchim ong·ode like, share, subscribe ka·na gualpanabe. Gital mande ong·genchim ong·ode. Namen donengnok, bye bye.